56 mi d-yusa, nebda nettṣeyyir agur, ɣas nxuṣṣ-aɣ llebsa, di lmakla neẓra nxuṣṣ, ass-a gma tella lfurṣa, ɣef iḍudan ufus. Ɛamayen ɛeddan tura, cfu a mmi ur ɛerreḍ. Ɛamayen ɛeddan tura, cfu a mmi ur ɛerreḍ. Awal yeffeɣ di tmura, Lezzayer fkan-as lḥeqq. Awal yeffeɣ di tmura, Lezzayer fkan-as lḥeqq. Azul fell-awen, nekk d Lǧuda Tamecṭuḥt, akked tselmed-iyi-d di ṛṛadyu Numidya. Tella temlilit meqqren, 20 août di la Soumam, berra yasmi i dduklen, ɛudden deg yiwen wexxam. Ɛamayen ɛeddan tura, cfu a mmi ur ɛerreḍ. Ɛamayen ɛeddan tura, cfu a mmi ur ɛerreḍ. Awal yeffeɣ di tmura, Lezzayer fkan-as lḥeqq. Awal yeffeɣ di tmura, Lezzayer fkan-as lḥeqq. Ulamma abrid iḍul, tadukli teẓḍa atmaten, ǧǧan-awen-tt-id lmut, ayen akk i fi msefhamen, ccfawat teqqim deg wul, ma yella win yemmuten. Ɛamayen ɛeddan tura, cfu a mmi ur ɛerreḍ. Ɛamayen ɛeddan tura, cfu a mmi ur ɛerreḍ. Awal yeffeɣ di tmura, Lezzayer fkan-as lḥeqq. Awal yeffeɣ di tmura, Lezzayer fkan-as lḥeqq. Azul fell-awen, nekk d Lǧuda Tamecṭuḥt, akked tselmed-iyi-d di ṛṛadyu Numidya. Azul fell-awen, nekk d Newwara, tura ad tsellem la radio Numidya. Nekkini d Ǧilali Ḥamama. Nekkini d Mulud Ḥabib, tili d Nekkini d Lyas. Nekkini d Amiruc. Wagi d Racid Kan. D Kamal Rayaḥ. D Lḥusin Aẓar. Dagi d tacennayt Salma. Ɛli Ǧudi. Nekkini d Rafa Ferḥat. Cnu-yaɣ-d ay atma, nekkes-as lqaḍu s wul-ik. Igenni ḥwaǧ-ak, lɣaci ḥwaǧen ṣṣut-ik. Cnu-yaɣ-d ay afennan, kkes-as lqaḍs i wul-ik. Igenni ḥwaǧ-ak, lɣaci ḥwaǧen ṣṣut-ik. Inebgawen d inaẓuren n Radio Numidya. Azul fell-awen, Lḥasan Aḥras, aql-iken di Radio Numidya. Tadwilt sɣur Sonia. Imsefliden, timseflidin n usedrar n Numidya, azul fell-awen, ansuf yes-wen ɣer ɣur-neɣ, aql-aɣ nemlal-d tikkelt nniḍen, am akken i d awen-d-nergem, lakked yiwet gar tgeldunin, akkagi, neɣ les princesses n ccna taqbaylit, i d aɣ-izzuznen di temẓi, i ixedmen